isehken kari ku firman Tuhan ibabai pendetata, bage pe kari seri pemahaman teks oleh Pertua Emeritus Bapak Ari Purba. Erpengarapen kita maka banci lampas seh, sebab enggo muter-muter ndai nari bas tol. Enggo kai ndarat ku Point Square, enggo kai masuk ka, masuk kena ka. Sebetulken maka pas kari waktuna banci seh. Bage pe kari kesimpulan warta saya itu bage pe persembahan, janah lit pe kari untuk doa persembahan bage pe doa penutup. Terima kasih, paksana kita ku bas doa pembuka man kam mami nande sentana, ipersilakan kami alu mehamat. Mulai PA, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, si ringan i bas Surga, ngataken bujur kami man baNdu man i bas paksa enda, Tuhan. Sebab pengarak-ngarakNdu kami pagi-pagi nari seh i bas paksa enda. Enggo ka kami takupkenNdu ku rumah pertoton, Tuhan. E maka ate kami morati sebagian kata pustakaNdu. E maka Tuhan, perpanken kari kataNdu enda man kami kerinana. Pasu-pasuNdu pe persiapen-persiapen pendeta kami, bage pe persiapen turang senina kami si mbuat bagin kari. Kam tetap si masu-masu kami kerinana, Tuhan. Gelah kataNdu enda banci ipakeken kami ku geluhen kami sekalak-sekalak. Bage Tuhan, turang senina kami si langa seh rumah pertoton enda. Kam si nangkuhkenca, Bapa, gelah banci kami ras-ras morati kataNdu. Bage Tuhan, mulai kami dage PA kami, pertama nari pertengahan seh pemungina. Kam tetap kami percaya Tuhan enggo ras kami i jenda. Bujur Tuhan, babo si enda ampunkenNdu kami bas salah lepak si bahan kami, gelah ketuhun kami katawari pe ertoto mindo man baNdu. I bas Jesus Kristus kami reh ertoto. Haleluya. Amin. Amin. Bapa kami i bas Jesus Kristus ras Kesah Si Badia, Dibata si erkeleng ate man kami, Dibata si tetap mereken gegeh man kami i bas katawari paksa pe i bas perdalanen kegeluhen kami. Wari enda kerina kami anakNdu, terkhusus orang tua kami, si igelari i tengah-tengah gerejaNdu Saitun. Pulung meriah i bas rumah pertoton si badia. Mulihi ngerenungken kerna sura-sura Dibata, erpalasken kata Dibata si enggo iaturken gerejaNdu man kami. Ban maka tuhu-tuhu kataNdu si ialoken kami, si nisehken kemahen Tuhan man kami. La terjeng iangka kami, tapi ngasup pe kami ndalankenca. Bage pe teman-teman kami, si mungkin lit piga-piga erbanca maka perdalanenna terganggu. Tapi keleng ate Tuhan mereken keriahen ras kesangapen man bana. Terpuji Kam Bapa i bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ngadap man baNdu. Amin. Ogeken kami kata Dibata i bas Epesus bindu 2 ayat 1 seh ayat 6. Enda me kata Dibata man banta kerina. I bas paksa si lepat, erkiteken salahndu ras dosa-dosandu, mate pertendinndu. Paksa si e nai ikutkenndu kebiasan doni si jahat. Ikutkenndu pemimpin penguasa-penguasa si lit i bas awang-awang, e me kesah si genduari erdahin i bas kalak si la nggit erkemalangen man Dibata. Situhuna kita pe nai bali nge ras kalak enda. Kita nai nggeluh rikutken sura-suranta saja, janah sidalanken si sentudu ras sura-sura kulanta ras ukurta. Sue ras biakta kita pe bali ras kalak si deban, patut ngenanami pernembeh ate Dibata. Tapi perkuah ate Dibata la ersibak, janah mbelin kal keleng ateNa man banta. Seh maka asum kita mate i bas pertendin erkiteken salahta, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Kristus. Erkiteken lias ate Dibata nge, maka kam enggo terkelin. I bas persadanta ras Kristus Jesus, ipekeke Dibata kita ras Kristus, janah ipekundulNa kita ras Ia i bas ingan si meganjang. Seh jenda pengogen kata Dibata, jadi aku rikutken temata, maka enda enggo hal si biasa. Janah teologiana pe iakap kami enggo radu ras kita meteh erpalasken tema enda, tema si labo sulit kal iakap memahamisa. Tapi amin gia labo sulit memahami tema enda, tapi jiwa tema enda megati latih kal siakap ndalankenca. Engkai? Sietehna maka Kristus e menjadi inti kegeluhen manusia. Kristus e me inti kegeluhen manusia. Secara teori, labo siakap mesera kal memahami, tapi bas praktek enda cukup seh kal serana. Adi payo memang Kristus e menjadi inti perdalanen kegeluhenta, e ngatakenca maka si debanna labo inti, hanya sebagai pelengkap. Adi tuhu-tuhu Kristus e me inti kegeluhenta, e ngatakenca maka Kristus adalah hal utama bas kita. I bas kita ngerana, Kristus hadir. I bas kita berpikir, Kristus hadir. I bas kita beribadah, Kristus hadir. E maka adi sipergermetken, enggo me Kristus mendarah daging bas kita, atau memang secara teori denga kita memahami Kristus? E maka pemahaman yang benar tentang kematen, e salah sada erbahanca pemahamenta erkiniteken lebih sikap ia. Aku lit kuoge buku, labo buku si cukup lengkap, tapi artikel-artikel guru besarta, Masri Singarimbun. Jadi, sewaktu aku muat pascasarjana Duta Wacana, lit Doktor Lukas, Profesor Lukas almarhum merekenna man bangku, lit artikel-artikel. Maka nina bas tulisenna ndai, pemahaman sederhana kal, manusia kalak Karo memahami kerna kematen. Adi manusia mate, tulenna jadi batu, darehna jadi lau. Adi bage pemahamen, maka yang dulu. Berarti manusia enda sanga nggeluh ngenca perlu menikmati kegeluhen enda. Soal mejile ras la mejile, lanai soal. Adi dagingta ku bas taneh, tulenta jadi batu, darehta jadi lau, ya enggo. Adi bage pemahamen kiniteken si adi, kiniteken mula-mula kalak Karo, maka adi nggeluh denga pemahamen si bage, enggo pe jadi Kristen, langa jelas man banta kerna Kristus. E maka enggo pe jadi kalak Kristen, langa bo Kristus jadi inti perdalanen kegeluhenta. Aku kusaksiken bulang si mupus bapa. Tahun 36 ia enggo pasu-pasu, erjabu. Cukup megah kami. Bapa lahir tahun 40, 41. Genduari berarti enggo 85 lah umurna mungkin. Jadi, 85 genduari umur bapa, adi pernapasen, jabun denga sangken aku. Adi ndarat rumah nari, 50 meter lit nge angkutan umum adi ku juma. Adi 3 kilometer lo nggit ia lit angkot e, erdalan ia. Adi pernapasen talu kena. Adi video call, aku ras ia la pernah paling, bukan pernah nani. E panggilenku man bapa, bukan pernah nani. Kepeken bage man bana, mantap akapna. Mantap akapna. Jadi, rondong be pernah nani. Tiuna kam sui. Ia umurna enggo 82. Tapi sesegelari, entah dilah bapa la ceda, sama sekali la ceda dilah. Maka sehatnya. Pemahamen enggo pe bulang Kristen, tapi adi motong manuk, tamana denga ku lemari. Ku datas. Man ise ningku bulang dilo Dibata tahun 99. Tahun 99. Umurna dilo Dibata sekitar hampir 90. E maka tentu, enggo pe ia Kristen, adi ku gereja di Karo, orang tua bapa Karo, la pernah la erkebaya, la pernah la ersasak, tapi la pernah erselop. Adi bas kuta-kuta dem bage, erkebaya, ersasak, tiap ku gereja. Adi kor ningen dem, mecilik kerina sorana. Tapi la pernah kuidah ia erselop. Em kekristen. Engkai? Sebab lit pemahaman si salah, enggo mate lit denga begu jabu. E maka dendung, tamana usur datas. Bagian manuk kan bagian kai gelarna enda? Bagian dada, tamana ku datas e. Enggo dibage mekapndu. Mekurang gizi nge la. Sintapa memberikan. Banci nge pan, tapi adi erpagi-pagi kin ndai karben kari buat bage. Mula disedap. E maka adi la sedap, e, nunggu pan nini ndai anakku nina. Itu la sedap nina. Adi enggo berkah la sedap. E pemahamen e. E maka adi erkiteken Kristus aku enggo rembak ras Dibata, e berarti inti kegeluhen.